Hola, soi Maggy. Bien llegaos y bien llegaes a otru capítulu de Tendencies. I'm looking hot, acting cool, highest on a padded bra, slim and tight, hungry eyes, promise. ¿Qué se lleva esta temporá? Bono, pos esta temporá llévase el vestíu boho chic. Como sucedió na temporá de branu, pal iviernu tamién vien el vestíu boho chic. La diferencia ye que pa esta temporá el vestíu vien más llargu y tamién vien de manguina llarga. El vestíu boho chic pa esta temporá vien sobre too con estampaos más escuros, con motivos de flores y tamién, ¿con qué vien? Con el animal print. Pa les más atrevíes, la idea sería que lu llevasen con estampao de cebra, de leopardu o ¿de qué? Que sabéis la respuesta. De serpiente pitón. El vestíu boho chic ye un clásicu de los festivales de branu, como el de Woodstock o el de Coachella. De fechu, lleváronlu un mogollón de celebrities, ¿como quién? Como Janis Joplin, Brigitte Bardot o Jane Birkin. Bono, ye la hora ¿de qué? Del Maggy Conseyu. Yo aconseyo llevar vestíu boho chic, ¿con qué? Con una diadema de flores, o si non, tamién con diademes doraes o plataes como esta que tenemos equí. Segundo Maggy Conseyu. Bono, pues una idea bien, bien guapa ye añadi-y un cintu al vestíu boho chic. Puede ser un cintu anchu, como esti que tengo yo nesti casu, el que sirve pa allargar les piernes y pa estrechar la cintura. Bueno, pues, bueno, esti maniquí nun me entra, pero a ver, esto quedaría tal que así. Vale. Tamién puede ser un cintu más estrechu, que pesa menos y ye más finín, sobre too pa ciertos eventos como bodes y demás. Incluso tamién puede llevase atáu. Bono, pos hasta equí otru capítulu de Tendencies. Vémonos nel siguiente. Besinos.